Que ahora se traduzca automáticamente el sonido del idioma en cualquier video es una maravilla, pero no me traduzcas los memes, hijo de puta. No hay nada mejor que unas vacaciones en Jet2 y ahora mismo puedes ahorrar 50 libras por persona. Descuento de 200. Esto menos mal me di cuenta porque vi el video en TikTok y en YouTube y en una le tradujo. O sea, el meme en inglés está perfecto, el meme en alemán, el meme en lo que sea. Imagínate que ahora te sale un meme que dice tecnología, tecnología, y te estás cagando en el tecnología. Así que si alguna persona con un cargo importante en el mundo de la tecnología está viendo esto, por favor, no traduzcan los memes. La verdad me quedé con ganas de escuchar en inglés cómo sería el meme de suéltale, Miguel. Miguel, sería increíble.